Al sur del país contamos con un territorio majestuoso y desconocido, que alberga sonidos icónicos de una relación legendaria entre tres países, un río y la selva. Las manos de los pescadores y de las cocineras crean sonidos que acompañan los oficios y los sabores locales. Las aves en sus continuos viajes entre la ciudad y la selva representan con altura la diversidad del territorio. Y finalmente, las canciones en portuñol de la voz de oro del Amazonas acompañan los relatos de tres culturas que navegan alrededor del río más caudaloso del planeta. Mi nombre es Ana Salive, soy música y productora. Para mí la vida es una mezcla completa de sonidos. Cada recuerdo que tenemos, lugar que visitamos o persona que conocemos trae consigo una enseñanza y una sonoridad única. Es por eso que he decidido emprender un viaje por distintos lugares de Colombia, para escuchar y capturar sonidos ocultos en sus oficios, sus experiencias y sus melodías, para entender cómo se fusionan los ritmos que nos rodean. Prueben la rica y sabrosa sandía del Amazonas, de acá del Amazonas, la región amazónica. La ciudad de Leticia es el puerto más importante de la Amazonía colombiana. En sus calles y en su mercado se encuentran sonidos particulares. La limpia del pescado y los vendedores forman una sinfonía difícil de igualar. El río Amazonas es el gran proveedor de este territorio. Ofrece trabajo, alimento y entretenimiento a sus lugareños. Además, es una fuente sonora muy poderosa, fascinante y a la vez intimidante. Llegamos a Leticia a encontrar los sonidos ocultos que tiene para ofrecernos en su puerto, en la ciudad, en la selva y en sus tres fronteras. Aquí en el trapecio amazónico comenzamos esta aventura sonora. Mi primera parada me lleva a conocer precisamente los sonidos del río y de esos pescadores tradicionales que durante siglos han estrechado su relación con las aguas. Buenas, ¿cómo está? ¿Cuál es su nombre? Bartolomé. Bartolo, mucho gusto, Ana. ¿Usted me puede llevar a La Milagrosa? Claro, con mucho gusto. Desde la lancha, pues me puede llevar hasta el sitio La Milagrosa, ¿listo? Bueno, muchísimas gracias. Estamos yendo a la comunidad de La Milagrosa a visitar a Georgina, una pescadora de oficio. Nos va a contar cómo es que hace su pesca y vamos a ver qué sonidos pescamos allá con Georgina. Mi nombre es Georgina Rubio Vargas, vivo en la comunidad La Milagrosa. Mis oficios, trabajo es la pesca, la chacra, mi casa. Mi chacra es aquí mismo frente a mi patio. Cultivo las hortalizas o la medicina natural, las aromáticas. También tengo yuca, poco plátano. Ubicada a pocos kilómetros de Leticia, La Milagrosa es un pequeño caserío en que habitan un grupo de familias de la etnia ticuna. A 200 metros de un pequeño puerto encontramos la casa de Georgina. Buenas. Buenas. ¿Cómo está, doña Georgina? Bien, sí, señora. Qué bueno venir a visitarla. Qué casa tan linda tiene. Sí, gracias. Gracias por invitarme. Ah, bueno, siga. Gracias. Mira.
¿Y a ti a qué te suena la pesca? La pesca me suena a que nunca podemos olvidar nuestra cultura, de dónde somos. La pesca es buena, te enseña muchas cosas. A reconocer quién eres. La pesca te enseña a vivir las cosas también difíciles, a aprender a que uno saber tener paciencia. ¿Qué toca en la vida? Que toca en la vida. Porque pescar no es fácil. Hay que tener paciencia, rogar que el pescadito caiga en el anzuelo o en la malla. ¿Cuáles crees tú que son las amenazas más grandes para la pesca? La amenaza más grande para la pesca cuando uno pierde el pescado es cuando no hay invierno grande. El invierno es bajito. Hay el invierno que no llena mucho, los ríos no se llenan, los lagos no se llenan. Esa es una amenaza grande para la pesca, que no hay pescado ni en lagos ni en el río, no sube el pescado, son pequeñitos los pececitos. Ese perro es el pescador, él sale a pescar. Divino, Sí, él pesca. La faena de pesca de Georgina y su esposo es extensa y en distintos horarios. Su viaje comienza con el motor a cuestas para recorrer el río. Ya puso el motor, listo. ¿Y Rolly cómo llega hasta allá? Gracias. Listo el peque-peque, que es el motorcito. ¿Cuál es la diferencia entre la atarraya y la malla? La atarraya es un arte de pesca que donde tú ves no hay bollón o ahí en esa bocanita de ese lago, de ese caño hay pescado. Bueno, voy a coger mi atarraya y lo que está ahí, porque están comiendo, durmiendo, usted lo saca. Entonces los pescados también comen, los grandes comen a los pequeños. Entonces la atarraya busca eso. Ella coge es como una cobija que va y bueno, lo que encontré, saqué. En cambio la malla es un poquito más, escoge. Pero también como es malla, es bien peligrosa, coge culebras, serpientes, de todo, basura. Los peces han sido la principal fuente de alimento de las comunidades indígenas y campesinas de la ribera del río Amazonas. En la Amazonía, una persona consume en promedio entre 100 y 500 gramos de pescado al día. La pesca suena normal, la pesca, pero para mí la pesca es algo duro. ¿Por qué? Porque a veces uno queda a pescar hasta la noche, se madruga tanto para llegar tarde, a veces no hay pescado, aun cuando uno sale a pescar con un motivo, con un pensamiento que es para la familia. A veces no se encuentra el pescado que uno quiere. Toca entrar a lagos, varar canoa en tiempo de sequía. No va a pescar, se mete uno al agua a pescar. A veces se coge, a veces no. Hay riesgo de que la boa te coja o la raya te pille. Bueno, te cortes. Y ese lo hace ¿cómo? Este lo va a asar. Esto va a ser asado. Este va a ser asado. Y el arenga amarilla va a ser en un caldo. Un caldo. Sí. Ese es su favorito. Eso, el asado y el caldo. Sí. Entonces todos los días hace su pesca. Sí. Y se come ese mismo pescadito frito, eso, salido del río, cogido. Y ahí hay que ya cuidarlo. Ahí ya está su temperatura para que no se queme. Ahí va a salir de aquí una media horita con esa buena leña, ya no demora nada.
Venimos de la casa de Georgina, aprendí muchísimo, qué familia tan linda. Aprendí que la relación con la comida es importantísima. Ellos conocen su comida desde que la pescan hasta que la tienen en su mesa. Nosotros a veces hemos perdido, comemos algo rápido y seguimos con el día y ni siquiera estamos pensando en eso, y es importantísimo porque es lo que nos da unos nutrientes que van a ir por nuestras venas. Así como van los pescados por este río. El río son como las venas, el río es la sangre y eso da un sonido muy importante. Es un sonido que además sentía en todo. El fluir del río suena igualito como sonaba el pescado cuando estaba en el fuego. Tú le acerqué y la grabación suena también a un fluir, un sonido constante. Y ese movimiento, es ese sonido el que más percibí de esta pesca que hicimos con Georgina. Y ahora nos vamos a ver cómo suena la selva. Mi nombre es Gori Nejdeca. Cuando nazco, mis padres me decían que Gari era un pastor que evangelizaba. En ese momento nazco yo, y le gustó el nombre y me pusieron Gori. Pero Nejdeca sí es el apellido de mi clan, es el nombre de mi clan. Mi nombre propio tradicional es Sicamatril, en lengua. Eso ya es original nuestro. Este es un territorio indígena, pero territorio ticuna. Aquí nos dieron el espacio para nosotros empezar como a fortalecer la parte cultural. El día a día nuestro, cultural, desde que amanece el sol hasta donde se atardece, es adquirir conocimiento y transmitir. Esa es la responsabilidad de nosotros, tienen como un orden diario. Ya sabemos cómo suena el río y su pesca, y ahora vamos a ir a ver cómo suena la selva y sus pájaros. Vamos a visitar a Gori Nejdeca en la comunidad Muinane Bora. Hola Gori, mucho gusto conocerte. Hola. ¿Cómo estás? Bien, bien. Gracias por recibirme. Bienvenido aquí a nuestra comunidad Muinane Bora. Está a una distancia aproximadamente de 1 hora. Es una comunidad con una riqueza cultural. Y durante el recorrido pues vamos a hacer un poco el avistamiento de aves, conocer un poco de las aves y también los sonidos de las aves y la naturaleza. Hermoso, vamos. Vamos. En Colombia se registran más de 1.900 especies de aves, número que nos posiciona en un récord mundial como el país más diverso en aves del planeta. Bueno, el sol es un poco más fuerte y se escucha más el sonido de las aves que suben bien a los copos, hacen una vocalización como alabando al sol para nosotros la alimentación. Ahí estás llamando a quién. Al Pavonín Quetzal. Es una ave muy sagrada en la historia nuestra por la sabiduría. Ella tiene la sabiduría por el color, está por fuera, el plumaje, el color. No está por dentro de él. Entonces, para nosotros esa ave nos enseña que la sabiduría se debe mostrar. Es un adorno que cada persona debe tener en la parte de educación. Entonces, al observar, ella transmite esa energía. Bueno. Aún no tengo el oído tan educado para identificar cada especie de ave que escucho. Son tantos los sonidos que tiene este espacio que me cuesta identificarlos plenamente. El sonido de la selva tiene cientos de intérpretes, parecen muchos, pero en esa abundancia sonora está presente la armonía y la perfección. Bueno, Gori, ¿a dónde vamos llegando? Bueno, aquí vamos llegando a la maloca tradicional nuestra. En lengua nosotros decimos fibuja. Tiene la forma de un mundo.
es el mundo de conocimiento. Todo lo que está aquí tiene historia. Todas las figuras, el amarre inclusive. Si uno lo detalla bien, todo tiene una historia. Esto también lo aprendimos, para nosotros es un conocimiento que se aprendió de los animales. Las aves nos enseñan a construir esto. Háblame un poco de la importancia, de ese sentido espiritual que tienen todas las cosas aquí en donde vives, tu maloca, la selva, las aves, todo lo que te rodea. ¿Cómo es esa armonía espiritual que hay en todas las cosas? Sí, pues, nosotros hablamos mucho de la espiritualidad. Las aves son nuestros maestros. ¿Cómo llegamos a conocer eso? Conociendo el origen. En esa creación, pasando de allá hacia acá, en este mundo, el mundo amanecer, esas maldades, esas enfermedades se convirtieron en punticos. Se miraba como unos punticos rojos, amarillos, de diferentes colores. Eran enfermedades. Aquí son expresiones metafóricas que nosotros utilizamos. La flor del tabaco del pensamiento floreció. Y cada flor del tabaco salió como una sombra en forma de ave. Era una sombra. Cada uno de las aves eligió esos puntos. ¿Quién sabe cuánto tiempo se prepararon allá? Mucho tiempo. Cuando ellos dominaron qué era eso, apenas empezaron a hacerse visibles. Esas enfermedades se le quedó en el cuerpo. Y se sacudieron con la planta medicinal con la que ellos dominaron. Ahí salen las pintas. Las pintas de ellos es una enfermedad, puede ser, y también es la planta medicinal. De esa forma ellos empezaron a vocalizar y dijeron, aquí estoy. Mire mi cuerpo, domina esa enfermedad. Para nosotros es la importancia de conocer las aves. Estudiar las aves es estudiar más allá que verlos a ellos. Esa conexión natural que tenemos. Por eso las aves tienen nombre de fruta, tienen nombre de enfermedad y tienen nombre de las plantas medicinales. Cao, cao, hia, hia. Cao, cao, hia, hia, hi, cao, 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 mơ, hi, cao, mơ, cao, mơ, hia, hi, cao, mơ, cao, mơ. La selva, las aves y su conexión espiritual con el corazón de la Amazonía me enseñan que aquellos sonidos que parecen imperceptibles son los que te llenan el alma y el corazón. Mi viaje continúa ahora con una mirada a la música de las tres fronteras. Leticiano que se respete, como fruto de la frontera, tiene una prima peruana y una tía brasilera. Con esa frase empieza sus presentaciones el artista conocido como la voz de oro del Amazonas, ícono musical, herencia de las tres fronteras. Yo soy Pedro Bernal Méndez, conocido aquí en la Triple Frontera desde hace más de 40 años como la voz de oro del Amazonas. ¿Ya? Yo soy un bracopes, es decir, un leticiano. Este nombre que lo denominamos a los hijos, leticianos, hijos de padres brasileños, colombianos y peruanos. Yo soy uno de esos. Nuestras músicas suenan a eso, a ese río, a las diferentes dinámicas que tiene nuestro río Amazonas, nuestro gran conector cultural. Por eso la música que se hace en Leticia es un verdadero viaje. En esta última parada estamos llegando a conocer a Pedro Bernal, que es la voz de oro del Amazonas. Y es la voz de oro del Amazonas porque tiene su influencia muy clara de esas tres fronteras que tenemos acá. Estamos con Perú, estamos con Brasil y estamos, por supuesto, con Colombia. ¿Cuál canción vamos a cantar? Mariquiña. Y no por un capricho, porque es una de las canciones que más representativa, es más, es una canción leticiana, es un paseo leticiano. Y en su letra muestra la cotidianidad de lo que se hace un día cualquiera, sobre todo un día festivo. Lo que se hace en Leticia, que uno va a recorrer todos los espacios de Leticia, a disfrutar con la familia, viene recogiendo frutas y atraviesa la frontera y termina tomándose alguito para el calor y termina hablando portuñol.
Adentrarse en la música de Pedro Bernal es navegar por las aguas del río que lleva la historia de 3 países vecinos. Es un sonido exquisito cargado de cumbias, vallenatos, samba, español y portugués. ¿Cómo no participar de esta fiesta musical? Yo la acompaño con Francisca y Sebastiana. Se va a los lagos, se va a Gran Tacana, se va a Roche y Becamí. La la la, la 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 la, la la la, En el paseo llevaremos batucada y bailaremos una cumbia y un son, un vallenato, un bolero, una lambada, un poco y un carimbó. La la la. Y yo reparto que en mirín y latocinho, una partiente la machino va a adquirir. O con cachaza brindaremos Este encuentro, después nos emborrachamos y hablamos por tu unión. Leticia me suena a un constante fluir de sabiduría. Aprendí, por ejemplo, la constancia, la disciplina que tiene Georgina, siempre, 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 todos los días haciéndolo. Aprendí de Gori que cada sonido es un mensaje y que cada mensaje está conectado con todo lo demás. Y aprendí de Pedro que las fronteras no existen, es un constante flujo de sabiduría y de sonidos también. El río, el canto de los pájaros, el río, el canto de los pájaros, la voz de 3 fronteras.